Naman sila nag ano kay paring Rolo. Ayop na. Bisita. Tangina mo talaga. Ako gusto pa sa rin paring Marlon na. Paring Marlon matibay yun. Samanda mo yun. Matibay yun. Oh. Oh, kalau sama. Guys. Champion yan eh. Kaya nga champion eh. Ah, paring Rolly, tatlo na yan. Ito basketball din ba na to? Basketball player rin yan, pre. Oh, mag-tropa sila ngayon. Tatlo na yan, pre. Kasama na sila magtropa. Bago ang angat. Tropa pits. Tangan, kala ko si Marlon. Tangina mo gago. Kamukha eh. Maslog! Oo, kala ko kamukha. Ako gusto pa sa rin yung paring Marlon na. Paring Marlon matibay yun. Samanda mo yun. Pasok mo. Oh, kalau sama. Okay, picture. Dito.